Gbakudo kɔta be enu. Míabe kɔtawo keke afã me be le. D'accord. Afã me ye be le. Ye ɖe abe anyigbatɔ wɔna dɔ kpo ɖo afã me ke vodzuawo keke wole. Eye wɔn ba ɖe wɔn. Voilà. Ne anyigbatɔ wɔna dɔ ku wa alo wɔna dɔ ku miabe ƒomea, ekɔ yɔ mi la nɔ nyia ye. Kɔ tutu gbe nyi, mi ma kplɔ anyigba zã mo. Mi ma sɔ tsi aƒu gbe fia. Mi ma ɖu hã. Mi ma tɔ bli koɖoe le aƒe me. Ma do anɔ nu yibɔ do mo. Ma nɔ nu dzẽ hɛ do mo. Ma ɖu nu tsakatsaka o. Saxe ma ɖui o. Ekɔa ɖo juste divinité ma ɖeka. Ne dzixɔsu wɔna dɔ ku wa, etsã yebe kɔ li. Ame aɖewo li wonyi soma, mi ma nɔ wo zãm o. Ma ɖu koklosu o. Ɖoa koklosua esome va me. Enuwo li hame hame yi ma ɖua. Anyigbatɔ me va be elã ɖe dze nyi enyi. Anyigbatɔ le miaƒe mi ma ɖu nyi o. Mi kpɔe ɖa la. Donc ne so wɔna to wa ma ɖu alẽ. Ɖoa alẽ wosɔ wɔna enuma nɛ. Wosɔ wɔna kɔnu cérémonie nɛ. Alẽ gblɔ me agbo. Agbo wosɔ wɔna cérémonie nɛ ma ɖui o. Donc voɖi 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 divinité ɖe kpekpe. Egblɔ be divinité wo déterminer na interdit wo. Ave le mía gbɔ, mi ma lu akuiwo zã mo. Ezã mo. Ele axɔe ɖewo me tsã nene.